Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kita kembali lagi di bengkel Zen Motor. Nah, kita kedatangan RE King. Ereki. Tuh, RE King dengan keluhan suaranya kasar, ngorok. Terus keduanya lagi buat tenaga kurang. Terus suaranya itu ngeletek, nggak cuma ngorok doang tapi ngeletek juga ada. Penyebab pertama yang suaranya bikin ngorok biasanya pada mesin 2 tak itu berada di stang seher. Nah, ini kebetulan stang sehernya udah kita ganti yang baru dan bearingnya juga kita ganti yang baru. Nah, terus tenaga kurang. Nah, tenaga kurang juga mempengaruhi dari pistonnya. Satu, piston atau bisa dibilang sehernya. Kedua, membran atau banyak orang bilang itu sumpit dari karburator atau membran karburator itu mempengaruhi. Terus yang berikutnya itu suara ngeleteknya itu berada di sini, bagian as rasionya itu dia udah kemakan dalam seperti ini tuh. Ini mempengaruhi suara bunyi, dan di sini giginya pun ya bisa dilihat ini kasar. Udah aus dia. Ini ada potensi gigi jadi selip. Keduanya lagi juga suaranya ngeletek pas saat perpindahan gigi ataupun tidak perpindahan gigi. Pada dasarnya sebelum kita melakukan perakitan ke motornya, pasti kita konfirmasi terlebih dahulu ini bakalan diganti sekalian atau tidak. Namun kalau misalnya diganti, ini pasti harganya rada lumayan nih kalau originalannya. Ini rada lumayan. Dan barangnya belum tentu langsung ready biasanya. Oke, mungkin itu aja yang bisa kita sampaikan. Mudah-mudahan sih videonya bisa bermanfaat untuk kita semua. Dan pastinya salam kedatangan ireng dan kuku ireng.